Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat rambakan tayo ti piyesta ti panagbalbaliw tailangan ti Apo. Ni Apo Jesus nagkararag ijay bantay tabor. Kadwana dagiti tallo nga adalan na, ket ijay nagbalbaliw ti langana. Imparangarang na ti kina Diyos na, imparangarang na ti kina si asino na, daytoy tinamnama nga matungpal tay tumet, datayo nga nairaman iti bagina, babaen ti bunyag, babaen ti panakairaman tayto, agbaliw tumet ti nga tayo, akas ken kuana. Agkamatalag tayo nga rod iti grasya, ken pannakabalin ti Diyos. Tapno maikari tayo makiranod, iti daytoy na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangngasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarat, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid ak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, akan ka may
sika, Apo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, kat dito'y nagkakapyan, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdata, itanog da ka pagrukbaban da ka daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapu iti naindakla adayak mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bugtong anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika mangika, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasul ti lobo, awatem kaday mo arararami, sika situtukan, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, yan pangay siksika o Apo, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, iti day dinagloriaan na panagbalbaliw tay langa ti bugbugtong nga anak mo. Pinasingkedam dagiti misteryo ti pamati, babaen ti panangsaksi da Moises ken Elias, kastapay nga impakpakaunamon nga impakita ti ranyag, apang ramen munto kada kami nga anak mo. Ipaay mo kadi, tadumngeg kami iti ayayatem nga anak mo, tapno makipagtawid kam tumet ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana.
Ti may basa na daw iti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuybuyak, na isaad dagiti trono ket nagtugaw ti maysa as ibibiyag iti agnanayon, iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas la niebe ti kawas na. Umaspeng iti kadalusan adilana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na anaisaad kadagiti dumardarang apilid. Agay ayos nga apoy, ti aggapu iti trono na. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana, ket linaklakasa dagiti adda iti sangwanan na. Nang rugi ti panangukom ket naluktan dagiti libro. Iti paramatak iti dayta arabii, nakitak ti maysa akas la tao. Umas asideg ket linikmut dagiti ulep. Imasideg iti sibibiyag iti agnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti pamnakabalin, dayaw ken naariya na panagturay, tapno agserbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon ti panakabalin na ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agarin ti Diyos iti amin adaga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga. Agrag-u kayo, da kayo amin nga isla. Ulep ken sipnget iti nanglikmut ken kuana, kinalinteg ken hustisya ti fundasyon ti trono na. Kaslaalid amalunag dagiti bantay iti sangwanan ti Apo iti amin adaga. Ipakaam dagiti langit iti kinalinteg na. Ket makitan to ti amin at tattao ti dayag na. O Apo aman nakabalin amin, sika ti agturay iti amin adaga. Natanok ka, ngam iti amin adi Diyosen. Dahito may basa na adaw iti surat ni San Pedro. Di kam nagtalek kadigiti na parbo asarsarita, idi may inpakaamumi kada kayo, iti panakabalin ti Apo tayo a Hesu Kristo, ken tiya ay na. Nakita mi mismo ti kinatanok na, adda kami idi iti sibay na, idi maited ken kuana ti dayaw, ken dayag anagapu iti Diyos Ama. Idi ko natitimek manipod iti katanukan adayag, daytoy iti anak ko adungdungwek, apakaayaywak unay. Nangegbi daytoy atimek anagapu sa dilangit, idi na ikuyog kami ken kuana, iti tapaw tinasantuan na bantay. Iti kasta, dakdakkel manen ti panagtalek mi, idi impakaammo dagiti profeta. Pagsayaatan tayo no ipangag tayo daytoy akas lamay sa pagsilawan nga agranyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbanawag ken agranyag dagiti pusoyo tilawag ti bituen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Tayo, Alleluia, Alleluia. Agkanta tayo, iti Diyos na po tayo. Alle, alle, Alleluia, Alleluia. Minak, alle, Alleluia. Hallelujah. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Inkuyog ni Jesus da Pedro, Juan ken Santiago, ket simmang at da iti bantay tapno agkararag.
Idi agkarkararag nagbalbaliw tilangana, ket makasisirap ti puraw dagiti pagananay na. Pagamuan at dadwa alalaki ang makisasao ken kuana, da Moises ken Elias. Nagparangda si dadayag ang makisarsarita ken Jesus, maipapanti asidegan a panangtungpal na, ti panggep ti Diyos, babaan ti ipapatay na ijay Jerusalem. Nargaan idi titurog ni Pedro ken dagiti kadwana, ngem idi makariingda, nakita da ti dayag ni Jesus ken dagiti dua alalaki nga agtaktak der iti abay na. Idi pumampanawen dagiti dua iti ayan ni Jesus ken nuna ni Pedro ken kuana, Maestro, nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. Mangaramid kami ket di iti tallo a kalapaw, maysa para ken ka, maysa para ken Moises, ken maysa para ken Elias. Di na ammo ti sasawen na. Madamapay lang nga agsasao idi agparang ti ulep anag ko na. Daytoy ti anak ko a pinilik, dumngeg kayo ken kuana. Idi agpukawen ti timek nila engen Jesus ti adda. Nagulimek dagiti adalan, ket awan nang ibagbagaan da idi ti anyaman anakita da. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. At ay bigat ka, nagbisikleta kami, nagkasyay. Kadwami di Santa Lucia da Mayor Joseph nga agasawa ken mayora niya nga agasawa. Nagrikos kami ijay. Kitkitaan da dagiti mabalinto nga ma-project ken madama nga project da. Ke-inpos ko di jay nga Banatam Salcedo taranyagan na kani Santa Lucia kuna katay nagtudo tinapig sa timalam kunada kas ano nga rod nga dinagtudo ka nagtipon ta bagyo ken lanin niya kunada nakabasol dagiti duwa nga mayor ken mayor kas ano nga rod nga di agbagyo man tay malemang ken timpaw mata danom ta karayan sa nagtipon kano ta bagyo ken lanin niya ang ko nga basol di jay basol dai so da nagkadwa nagado tinagbaliwan ti panawon kadagiti ubing handa nga ammo. Da kayo nga lalalakay, dagita nga takarayan tayo, idi dimot nagilit ngam nakaununag. Nga nagaduti, naglinaw ti danom nga uri dagiti liblib tong kada wawaig jayan mi idi. No bumabato kami, hami matukod. Kala ko majisang baid, tabalwarte, di elementary high school kami. Hami pa'y matukod di jay danom na. Idi kong tatan ka, kalkalibel mo ngamin di jay karayan, kinday ta taltalunan. Iso nga basit lang nga danom, nayawa na kwan, sa naun, napaot ti ubog idi, ubingak. December ka, kut-kut-kut kami pa ilati, adu pa lagi tayo makutkutan mi nga kapi, di bababa ti taltalon kanyami. Kadalagi tayo, di dalag nga dandani magaburanan, dayagyan, ngamin day tadalag ka, kaya na tagbiyag ti unag ti daga, aging gana nga malpas na summer. Nagado idi awa, tatamot ka, sabali mo tan. Sa ti December idi, di mo na ti December idi ka, uri kami lang agin inudo. Tatan December, awan nakausob tayo, ang over ka nga ro, di ka gada kausob. Awan, nagado ti nagbaliwan na. Tiyempo. Basta no May 15, kung nami diayan mi idin, iso ti umuna nga todo. Tatan, Abril, February, agbagbag yun. Batanes ti mabagbagyo idi, tatan Mindanawon na baban, iya ka mo no niya ti nagbaliwan na. Hantay mapabasol at ipanawon no agbaliw. Tauri da tayo mo, tao mo ti kaya na ngamin, ti kadakkelan ti panagbaliw. Nagado ti nagbaliwan ti tao. Tatan ka, mabali mo pa yung i-extend, jibiyag mo aging gana ti nasurok sa nga, panawon da Moises kada Abraham, idi kalimagas tatang kaya mga paabutan ti taon, at daday tayo inya naganan, at daday tayo nya datay apanda ipadpatudok gibagbagida nga pagpapaot ti biyagan nya ti pangawag na dayan. Engkanto mam nati ta kita umabutom ti duwa gasot. Adi adda man ti kabildan. Agbaha awanen ti taon nakayat ti matayen. Sa nagado nagbaliwan ti tao tatan. Awan ti mayat nga pumuraw ti buoknan. No dagkalbo apan napamulaan, ada bisita tayo di Domingo kantya-kantyawag pinungot ko, apay maya mula ta buok mo kun una po natibker mo. Hamu pukpukisan ko nakahaan. Ta idi aka lodi met.
Datan awan mayat nga pumurawan. Datan inya na ganan. Da nakapurpuraw ti rupanan. Anda maagbagay jitel-telnan. Diya ka muna niya klase ti tatao tatan. Ano tayo pa'y malasin ni Apo Diyos. Maulaw nga ta ni Apo Diyos kanya tayon. Nagpintas nga kitkitaam ay sus Apo padpadak magayam nga lagaan niso nalpas. Nagbaliw ti panawon, nagbalbaliw amin. Ngam ti man mayat nga ikas tami agtartaragan nak ti aso natay gayam ti asok ni Maxi ti dakkelan. Diya ka muna yung nabagyo nga ta. Amo ti nya naganan, ti ba nagbalbaliw. Kala ko madijay idi ka ti ikas tami ti hanak mga veterinarian. No day ti addas adda gudgud di aso, di mo adda darigold na no dadduma. Ngam no taga dinaratan ka itunom lata mayat to. Kadi man ti kaskas tami idi ka patumaram di uneg. Patumaram no nasaya at di uneg, sumurot nga sumaya at jay ruar. Luminis. Baliktad mo ti tao niya, papintasam di ruar. Rinuker mo di uneg. Ngesa oray niya kaskastam, oray no milat ka nga milat no hanga nadalos di uneg madi. Nagbalbaliw. Amuyo ti kadakkelan nga pa nagbaliw no maipapan iti tao. Ti panawon, amo tayo nga basaan dagitan. Or di panawon ni Apo Isus, amudan nga basaan no anya ti error ti panawon. Ngam ti tao, ti kadakkelan nga pa nagbaliw ti tao. Or ija formation, ijay Isabela, ijay Patter's formation. In the end, after nga adalem di bagim, adalem di pagkapsutam, adalem amin nga makahan nga makatulong ti katataong kada ministrim kada amin. In the end, kunanan tumot laeng dijay ni Apo Padi nga director ijay ni Father Atong kunana timot la makapagbaliw ti tao ka ni Apo Jesus. Uray anya ti kungkunam no, uray no anya ti ikaskastam no hamo nga pudpud no nga masarakan ni Apo Jesus. Narigat tulat ta nga agbaliw. Iso nga rod nga ti umunang aramiden mo ka adoration. Mayat di adoration tayo adda aircon nan. Hantong agin papaypay dagitay babakit nga paramisa ti bigat. Di da dumdumngeg no kata ali paypay ti obrada ka addan to aircon nan. Tuno bigat addan ton. Naisimpan. Kati ko na usto, kitaan nyo dagiti tattao nga nakasarak ni Apo Jesus. Ni Maria Magdalena, may sa prostitute, mano ti kinabkabalay na, dagiti na luganan ti demonyo, na paksyat di demonyo, na birukan da ni Apo Jesus, simursuro, tax collector ni Matyo, kagurgura ti gimong amoy dagiti tax collector, idi panawunda, no lumabas da iti public, ti tiyandaan kuma, topraan da ida, taapaya, sobra di jay singir dati, kagurgura da ida, dagito tax collector idi. Kaslamo ila dagiti agkukutel, jay leprosy. Anya mo dagiti leprosy, kabuteng da, adabel da dagiti jay no nagbelkan, 50 meters, hanggang mabaling umasidag. Ngam idinasarakan da ni Apo Jesus dagitoy, nagbalbaliw da. Iso ti nakaagasan da, iso ti kasla dimmalusan ti biyag da. Kani Apo Jesus, tatapyasta na nagbalbaliw ti langana, anya dagiti kayat na nga ibagakan niya tayo. Umuna imparangarang natikin na si Asino na. Anya ti si Asino iso na, tao at the same time Diyos. Nagsao ko na jay nga to, daytoy ti anak ko nga pinilik, kuna na jay other version, daytoy ti dungdungwag unay nga anak ko, kuna dumngeg kayo kenkwana. Imparangarang natikin na si Asino na. Agtuok to, ngam agungar to, kas jay to karanyag. In bagana day nga namnama kada tayo. Nga datayo nga sumurot keng kuana agranyag tay tumet. Agbaliw tay tumet aga dayjay tinamnama ti panagungar. Dayjay imbaga ni Apo Jesus dayjay. Maikadwa ni Pedro kunana, it's good to be here. Nagmayat ti adda dito, edto ayan mo Apo kunana tanakita dayjay pa nagbalbaliw na. Kamabalin nga ibagatay mo dayjay. Namayat ti lubong, nagpintas ti lubong. Nasaya at ti lubong, no adda ni Apo Jesus kanya tayo. Napintas ti lubong. No daduma ka di dyan, panagkit-kita tayo. Panagkit-kita tayo gamin ti mang dadael ti lubong. No ti may panagkit-kitam ka, agat-atap ka, sweetik nga tadatoy. At dala nakitam ka, at damangmang na ka, chismosa nga tadatoy. Datoy ni mangutang nga tadatoy. Ipanagkit-kita tayo ti lubong.
Ngam no nasarakan ni Apo Jesus, kaladi agasawa nga ko nada, Apo, maumaakin nila kay ikaw, hindi mo lalaki, apaya, sadot, dugyot. Kasi kamat, anyamat yung nakaumaamkin, mo makauma mo ngamin, nga dengdeng, inyo ti ko na yo, balbaliwam tapusom, agbaliw ti panagkitam. Ti umuna nga balbaliwam dito, ihaan nga di jay, kaya mo ka balbaliwam ni asawam, balbaliwam ti kaaruba, naan baliktad, balbaliwam ti panagkitam. Kasano di jay, the word is good, tilubong na pintas. Dagiti tattao pinarswa na akalanglangana, nasaya at they are good. Ngam no ti panagkitkitam ka judgmental pulos haan. Ngam ulitin tayo sa tayo makita ti kinasaya at tilubong, no masarakan tayo ni Apo Jesus. No, adda ni Apo Jesus king ka, imbes nga marurod ka no adda soberbiada, maasyan ka. Nabuyayo dayay napanang topra ti holy water nga nag-viral tata, kaya na nga ipos, nag-viral ka nga roda, awa na madepresen. Hanna mo ammo, kayat nalati sumikat. Nagado ti marurod. If you are a good Christian, maupay ka mat, masaktan ka, ngam ti umuna nga aramida, maasyan ka. So ti ko nakaapo, marurudak ka daytoy. Agpungtutak yan daytoy nga nang topra dayta nga. Kasi desecration daytoy. Apay nga panda enclose. The bishop is true. Isugarod nga idi malukatan datoy simbaan nyo ka amin nga adigi ka linanaan nyo haan. Linanaan ni Apo Padi datoy. Linanaan na datoy. Nilanaan ni Apo Obispo daytoy altar tayo. Kinunsagraran na amin nga kwa. Kaya na nga saon, pinagbalin na nga, nasagraduan dato'y alugar. Kaanya tinakadisekreta na nabastos, na disekret ka lakuma, na disrespect. Isumot laang no, anya ti aramid ito'y. At damay sa nga parokya idi. Naghilig na nga agpaturog ti agtutubo. Adino, diyo unag ti simbaan. Main church ahan nga chapel. Kabubutin ko na dyan, apaya, no, adda nagaramid ti sexual act ditan, lalaki, babae, lalaki gani babae, maiklos da dya simbaan. Taapaya, mabastos. Haan nga lugar nga pagaramidan. Isugar nga da nagpinatay ito yan, maiklos da dya simbaan. Apaya, na disekret di simbaan. Isungar nga haan nga bagang angawan na nakonsagraran garod. Iso diya pa ng toprana, no how true diya ngam kas lamang gamin tinoprana mo nakita diya toprana. Inclose da taapaya na binastos da garod diya na balbaliwan da nga konsagraran diya. Balbaliwan da nga blesan. Santo aglukat. Na disrespect nga isungar diya bagbagak kada kayo diyon samot awatan no daduma. Haan nyo gaputan mahantay kakabsat tayo da kita sa balit ti pamati. Hantay mapabasol adda bukod da panirigan adda bukod tay panirigan. Ngam no ditoy sumreg da ka kalaji Sibilya gaputan nagpintas da simbaanen. Umay da kita estudyante, apo umay kami man apaya project may agbidyo. Agbidyo kayo ngam tinasaya atahan nyo pag ang angawan. Simbaan dayta. Kasi mo kanya tayo hantayo ang Dije kinasagrado di simbaan ken pamati tayo ka maawatan tayo idangam ibaba tayo dije pamati tayo tama sumurot tayo la ije kayat ti tao haan ang mabalin agtalina ed sugarod nga kunak nga no natayan ka Katoliko no i-offer da dije service da no haan tumo lang no handa mo la patyen ti panagungar handa mo lang patyen ti panangikarkararag ti minatay isunto mo la ti atakyan haan nyo lang umay dala makiminatayan. Haan nyo nga ibaba di pamati, tapno laang mai-accommodate tayo iso. The accommodation is far different from the intention. Kagapula ang tayak accommodate tayo, kabagyanda ngayon apo, uray kabagyanda. No sa bali ha, maipababa nga ro di respeto, ije pamati. Di nga ro ti pagmadyan na. Da kayo mat no mapangkayod jay Ave Maria napno katigrasya ikakaasin na kami ang nagbasol itakin inton oras ti ipapatay mi isugor di ibagatay pa iyan natay kini Apo Santa Maria kararagan tay natay sada kay to uyawan di na pangkayla nagmiminis nagmiminis tapno maawatan nyo haan nyo ang ibaba di level tapno laang mai-accommodate haan nga mabalin ang amin niya kasi wang ngamin apo ta ka
Uyawon da kami, hanyo nga ibabaa da jay level yo, tap na laang ma-accommodate isuda. Kano kas jay nga kunak, at dadaga jay nag-message, apo, niya ti aramida, marurudak kinday ta. Kunana ka, hangkay nga marurud, pray for her. Ikararagan nyo. Hantay nga mission ti marurod, hantay nga mission ti bumalis, hantay mission. Kunada manan, anyaman nga kaso ti idarumda ko mata sacrilegious act, kala ko madayay offense, ti emotion ti religious ko. Hantay nga mission dayay, kita nyo dagayay bishop, dagayay papadayay, nya tinaramid da. Handa pa yung apankin wadayay, condemn dayay babae. Isuda ti agsuffer, anya dayay ti aramidan da agpenitensya, agbabawi ti basol, ingkay agadurar. Sa tayo isubli, dayta, ta ipakpakita na nga ang kasjay kalagaan, ti awaten dayto nga simbaan, ta simbaan garod ni Kristo. Maitid adyo umiso nga respeto. In the first place, i-discourage tayo mat, uri ka da kayo mat, no apang kay aguyaw ti sabali nga pamati, no apang kay agko ti sabali at chapel, kasyak nga padiyo, haan nga mabalin nga kasjay. Although, han na nga nga intention, but the act itself, the aramid nga mismo, na nakwa di simbaan. Iso nga kuna na di di pa nagbalbal, di pa nagkitam, no marurod ka, rinam di but in our teaching, no adda ni Apo Isus king ka, imbes nga marurod ka, maasyan ka, ikararagan nyo, the same, kas mo ilati treatment tayo kuma, iti kakabsat tayo. Imbes nga agdilaw, imbes nga mangitalmag, imbes nga nagkamali taon kay ingkapayla idanon iti sa bahali tapno madadael mo la di image na hantay nga business day jay. Adda dagiti kas nga handa makontrol di jay ngiwat no daddo makadari na no nakadamag ka ti baron masapol nga idanon mo to appear to be good. Tapno ag-appear ka nga si katimas nalinlinis ngam isuna mistaken ay in the first place adda madidtoy mon. Haan ka nga nadaldalos ngam dinagkamali, apay nga business mo payla, ikararaga mo, no kayam nga bagaan hamon to ulitin, agbabawi kan nalpasen. Dahil ti bagbaga na, no, inya ti mensahe, ti panagungar, ni Apo Isos, hope, nga ijay tay tumat, kaanyamot kanya tayo, adda nga tamari na, adda nga mangted tinamnama, ang kala nagkamali ni kabsat mo, makaitid ka tinamnama, wano italmag mo. Iti kasto nga karigat ti lubong, nagado nga panubok, adda ka dinamnama, wano ti pampanunutom ko, hala po, nagado nga bagyo, hala po, nakarigrigat ti biyag, hala po, awampay ni Apo Jesus, ngam no uray no anya ti mapaspasamak, no naunag da relasyon ken ni Apo Jesus, da ti kapintasan nga armas tayo. Nagpintas dati simbaan niyo. Nadapay painting natin Dan turo pa ti PPC President ita karupropan to di may isang anghel, nakakulor pa iti buhok na. The church is good, napintas. Uri da tayo, isang ano umay tayo makimisa, dress properly ko na tayo, haan? Oh. Tagbalin ka ang nasayaat, uri no, uri, aping agbado ka nasayaat. Haan lang nga digitap no makita dagitay kaarobam. Hamo lang nga po ta maipasikat ga po ta branded signature ta badom. Anya di ka api nga mapangka, di respeto nga agparang nga nasayaat ken ni Apo Jesus. Kasi mo dati simbaan aramidan tayo nga napintas nga pagkararagan. Sumsumrek ka pay laeng ke marit namon nga adda ti Dios. Nagbaliw dayjay. Sanggam, ulitin tayo, soblyanan tayo, samon tula ma-appreciar daytan no nakadano na ni Apo Jesus. No haanto pala nakastrik ni Apo Jesus, ura inya nga simbaan ti papanampag pilgrimagesan. Ura mapangka nga tadag din pipintas nga simbaan ta Europe, ura nga tano, agmilmilagro di ka aroma mon, agmilmilagro ta abay mo ni Apo Santa Marian, agparparangan. No hampay lang nakastrik ni Apo, hamon to pala mabigbig. Hamon to pay lamari na di kaadana, no, haan nga makastrik na Apo Jesus king ka, nagado nga bendisyonan, milagro ti biyag mo, hamon to pay lamabigbig. Iso nga pangrugyan ti panagbalbaliw, no makastrik ni Apo Jesus, no adda ni Apo Jesus, nagbaliw ti langana,
So nga ni Pedro, dinakitanan ka, wow, it's good to be here. Kunana, nagmayat ka tagyan idtuyan. Apaya, napanik na kanan. Addan ni Apoy, addan iyeden na ni Apoy. So nga nagmayat ko, mama ko na tayo nga, ni nagmayat tagyan idtuyan. Nagmayat dayto nga lubungan. Nagpintas dayto nga lubungan. Nabendisyonan dayto nga lubungan. Ano ti pala pa nagkitkitam ti lubong ka, mangmangkik. Ayan tirang tay, kung ko nang bala. At dalabasid limabas nga pusa ko, nay matayak saan. Imay lata ko libangbang ka, ni inang mo dayta. Diyos ka, pagbali ng mga ko libangbang ni inangan, manulat ti biyag ti ko libangbang ka, 2 weeks, 3 weeks. At dalabasit nakita nga dayta ko, ala, da demonyo dyan eh. Nagaday. Napintas ti lubong, pinapintas ni Apo Jesusen. Nga dagijay pa ila ti focus tayo ay katawanan. Although responsibilidad tayo nga aywanan, tata nagbalbaliw tila nga na nang tinamnama, nagmayat ti kadaking kwa na, sa mon tumula mari na ti pudpud nga pa nagbaliw, ano, dani Apo Jesus king ka, dahi ti kasiguraduan, kunada ka, numayat di kaunggamon, sumurot amin, uray ta bagimon, aming nga saksakit, aming nga dahi mood mo, di kasayaat mo nga tao, ni Apo Jesus, pastrakan tayo, ikarkarigatan. Baka hanggang itong agpulbusan na puraw to tarupa yon. Baka hanggang itong agpakulor. Nagranranyag kanton nga, dinagmayat. Pamati. Paduyakyak tayo ti pamati mamatiak, iti Diyos Ama man nakabalin amin, anamarsuay ti langit kandaga, mamatiak met kaniso Kristo, bugbugtong anak na kenapo tayo, at imaw ti arami ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Berhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus na tahiket na itanem, imulog iti ayandag iti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulis sa dilangit, kat si tutugaw ti makannawan di Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapunto sa diyay nga umay mangukum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay, mamati ak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrarinanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biyag nga agnanayon. Nabalbaliwan ti langan ni Apo Jesus, tapno maiparangarang ti dayag na, abungan to ti ipapatay ken panagungar na, intay ita agdawat iti ama tayo ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo nang runa ti panang taginayon tayo iti na Kristiyanwan a pamati nga inawat tayo idi nabunyagan tayo kuna tayo iti tunggal panggep apo pagbiyagan na kami iti lawag mo. Tapno kanayon nga ibiyag ti iglesia ti dayag niya po Jesus a Kristo baban ti panang rakurak ken panang saksina tinaimbag adamag kadagiti napanglaw kumararag tayo. Tapno maragpat kuma ti panagkaykay sa dagiti amin mangipadoyak-yak itinagan ti Apo Jesus a Kristo ti kinalikaguman ti Apo nga indawat iti ama na iti maudi a pangrabii. Kumararag tayo. Tapno maikkan tayo iti naranyag anamnama, nagiti agsagsagaba, babaan ti panang bayabay tayo kadakwada iti dalan, ninagungar ay Hesu Kristo. Kumararag tayo. Tapno taginayonen dagiti manursuro, ti akam da amang silaw kadagiti adalanda iti kinapudno, ket may pasagepsep, dagiti napateg iti biyag, anasilawan iti banghelyo, kumararag tayo. Tapno agbalin tayo nga instrumento ni Kristo, amang balbaliw iti langa ti lubong, mabaan ti panang surot tayo, ti dalan ti Apo, iti sao ken aramid tayo, kumararag tayo.
Agulimag tayo ang tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo, aming karkararag kadakwada. Iraman tayo mat nga kararagan, dagiti naayat nga tumultulong iti parokya tayo, dagiti benefactor, si sponsor, ti na espirituan a karkararag. Kumararag tayo, Apo, pagbiyagan na kami itilawag mo. Diyos nga amami, nagranyag ti dayag mo, idinabalbaliwan talangan ni Apo Jesus. Pagranyag mo ti dayag mo kada kami, babaan ti panang surot mi ti dalan ti anak mo. Iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti enggana. Yamanan miken ka, amin namin ngayon ka makita, gapotaya pinadamida na ornos da naka pimpintas da. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan, kan pakaigloryaan tinagan na, kan kastamet apagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tayo lang ati anak mo. Pasantuem kad dagitoy daton mi, babaan dagiti ranyag ti gloryana, dalusan nakam kadi. Kadagiti mulit dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yung. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Podno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti imatang dagiti nakasaksi a napili, imparangarang na ti gloryana, ket taylangana akaasping metlaeng ti kadawyan alanga ti tao, nasamay tinaindaklan aranyag, ket naikkat ti puso dagiti naikkat iti puso dagiti disipulos ti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na iti cross.
Kasta pa'y nga impakita, ti gloria ti panakairanod to, dagiti amin ama ikaming iti bagi ni Kristo, nga iso ti iglesia. Babaen ti panangimatmat, ti ranyag, ti nagarinaar, ken Kristo nga ulo na. Anansata, makidanggay kami kadagiti angheles, ket ibunan nagdaka, ket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos nga dagiti amin, amin na parswa, ti langit ken daganak no, iti pakaidaydaydayawa, usana iti ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno unay Apo, habiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y ti bagik, isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
ti pagaryam matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akasa di langit, idem kadaka, ti aldaw ito, ti kanen mi, iti pati na yun nga aldaw, pakawanem me, ti basol mi akas me, pamakawan mi, kadagiti, nakabasul kada kami, di nakame, baybayan mo manugot ti sulisog ket salatan nakam ket iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Basbasol ti lubong kasyan na kami ordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbason ti lubong item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salaeng nga saom mapaimbagton ti kararwa.
Kumararag tayo. Apo iparang mutiranyag ni Kristo babaen, tay nagloryaan na panagbalbaliw tay langana. Ipaay mo kadi, tati na ilangitan at taroon nga inawat mi, pagbalinen na kami ama itulad kan kuana, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti gana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Bagarabi itayo amin, Apo, dagiti nakamotor nga agawid, aganad kayo ken nagalis.